لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال خش كبرى البراهية بخاطر في هيوا پیروز مبارك و في وار روجه توصى پیروز مبارك تايبت اوي روجه رب العالمين رحمه بمهمياب بتن رب العالمين مريت ما رحمه بتو أهل بحشت حسب بكتو قبروان رون كتن وعملوان يصالح بكته هوالوان قبروان دا. يا ربي بخاطر نافت خيط پیروز مبارك نساخيت ما سلامتي بوان فريكي يا ربي ما بذريتت ما وهمي بالصلمانة بري مبدأ باشية وقنجية وبري مش خرابية ورقيري يا ربي رحمة وفيانة بإخية دلي مدى كو أم رحمة بإكو دبين وحش إكو دبكين داب كوينت بن سيبرا عرشته دا أو رجا چه سيبرنا إجبلي سيبرا عرشته يا ربي تروجي ونفيجت همي بصلمانة جي قبيل بكي ودعايتوان يا ربي بخاطر نافت خويت پیروز مبارك و بلای و وبایشنا و جهان خرک بینه در مهمیا جارکادی دلیمه ب ایمان روم بکه چاوت ما بقرآن روم بکه بری مبدا ریکا راس کد دنیا دا و قیامت دا اما فایجه ببینین. گلی خشکو برا هیوا ما بری چندکی بو مدگوت خو حاضر کن و آماده بکن هیوکا پیروزیات هیتن. امه برف ده دماهی که وچین یعنی تقریبا اوه دو بش هیوا رمضانه چون بشک ما دستت مده همی گاون وی آخفتنه بجین هما دورخواب زفر و سحک خواه چند مرووا اوه تدیتن اهل مزگفتی تو افرو کنابینی رخو دورت خواب زفره چند مروو و نیاس و کسوکار اوه تو نیاسی بری نیکر رخو دورت تبون نیکر رخو دورت منینن. پیغمبر علیه الصلاة والسلام حدیثه که دا ایک الصحابیا بیجت من خونک دی دو مروف هاتن بسلمان بون گوتی ایکش وان گلکی مجد بو طاعت و عبادت خدا سالا اولی ایکش وان هات شهید کرن سالا دیو دا یه دوی هات شهید کرن اوی صحابیت خونا خدا دیتن گوتی مدید امه چین برف بحشته و گوتی یه دوی هات یه شهید کرن گوتی اولی گوتی وی وره کرم که هر جور و پشتی هنگشنی اوه اولی هات یه شهید کرن اشنی گوتی وی تو وره هر جور و گوتی وقتی بوی سرامن گوتی من تو هشتای مای هرب زفره و گوتی اسراب و موه جا پیغمبر علیه الصلاة گوتی دف هوا کیش که عجیبه گوتی والله یاف ما عجیبه اوه دوی هات یه شهید کرن وکی اولی مجد نبود طاعت و عبادی اوه اولی گلک مجد بود طاعت خدا گوتی ما اوی مروی دوی سالک دیو دا رمضانک نکته تیدا پروژی بو گوتی بله گوتی روژه هنده نویج نت کرن گوتی بله دوی ساله دا که چند نوع طاعتی و عبادتی ما نکرن گوتی بله گوتی اوه همی ولید کتن کو درجوی بلندتر لیب کت شبر هندی گلی خوش کبرا او در فتا منو تهی اوه برف رحمه خود تعالی و چوی اوی اف در فتش دستا خسارت او انسانه اوی در فت هبیتن دستتوی دا و فایده و مفایجه نکتن و جاش بر هندی گلی خوش کبرا گله گله کافره اف روژت مایی اگر خود تعالی حسیت اکشن بیا که از خلط نبم دوی هیوا پنج سری دهکایت بیتا بیست 21 انسان و بکتن و کی پیغمبر علیه الصلاة والسلام بجیتن ان لله عتقاء یعنی دوی هیوی دا خود تعالی هندکاش آگری جهنمه ات پارزید ات آزاد کرد ناهلیت اف مروه توشی آگری جهنمه بن. Û ne bes tevê her şev hindekê dihên. Vêca însan wel xwe biket, êkî ji van diheke hetanî ke min çi taet û îbadetê wesa nekirbît ku xwe misteheqî hindê bike min di van deha da wel xwe bikem ku misteheqî hindê bim navê min tu wî sicillê da bît, tu wê defterê da bît, ewê Xwedê Teala dibêjît ah bi xatira vê şevê min ev mirove ji agirê cehnemê aza kir. Teben ew jî eger tu şûl û kar nekey bi xewna û heza dilî nîne. Xwedê Teala dibêjît fequl i'melû feseyarallahu amelekum ve resûlehu vel mu'minûn. Emelî bike, karî bike, zehmetê li xwe bide. Em zanîn însanê şûl ketin, yê zehmetê dibetin, bes vê îbadetî bo xwe bike, pîçkekê zextê li xwe bike, da misteheqî hindê bî. Çunku em nizanîn ka ev derfete evrûke me hey subehî dê me hebîtin an ne. Eva ev sala me hey saleka dî dê me hebîtin an ne. Êkî ji wan ew ê Xwedê Teala li me veşartî ku em nezanîn ku wema tedrî nefsun bi eyî erdin temût. Em nizanîn ka kengî ye û li kîrê ye wextê me dê hêtin. Ji ji ber hindî gelî xişk bira derfeteka geleka mezin e. Ya destêt me de însan bi xwe mifay jê bibînîtin belku misteheqî hindê bîtin ku ji agirê cehnemê pête azakirin. Ah ji ber hindê Aîşa deyka bisilmana wesfa pêxemberî dikir aleyhîsselatu wesselam, dibêjît Kana Resûlullahî sallallahu aleyhî wesellem yectehîdu fîl eşrîl ewaxir ma la yectehîdu fî geyrih. Dibêjîtin ew micde pêxember aleyhîsselatu wesselam hind îbadetê dikir heta pêtwî diwerim in. Pêtwî diwerimtin ji ber rawestandinê bi şevê û îbadetê dikir. Aîşayê digotê, digotê ya pêxemberê Xwedê, Erê ma Rebbil Alemîn, Xwedê Teala, gunehê te hemî nexefirandîne? Xwedê Teala dibêje, Ma teqeddeme we ma teexxer. Gunehê te ya Muhammed hemî Xwedê Teala dixefirandîn. Îna pêxemberî çi digotê? Efela ekûnu ebden şekûra? Yanî ez şukurdarê Rebbil Alemînî nebim ser vê nimeta li gel min kirî? Erê ez û tu Me gerentiyek heye ku Xwedê Teala gunehê me xefirandîn. Eger xwe xefirandibin, misteheqî hindê nîne em şukra wî bikin. Çend nimet li gel min û te kirîne ku misteheqî hindê bît em şukra Xwedê Teala bikin. Hema ev derfete daye me ku ev Remezane bi rizqê me kirî ku em tê de bîn û rojiya tê de bigirîn û hetanî ke em sax bîn misteheqî hindê ye tu şukra vê nimetê bikey. Ji bilî hindê ka çend nimetê dî kirîne li gel me, sehkê xelk li hindek erda hewara wan e pariyekê nanî hebîtin elhemdulillah te pariyê xwe yê naniyê hey. Hewara xelkî ye di bin sîberekê de bin baran û tav lê nekevît elhemdulillah em ê di xaniyê di xwe ve elhemdulillah me siyarê di xwe yê heyne elhemdulillah me eyalê di xwe yê heyne elhemdulillah yani heke hindî tu sehkê yê nimetê di Xwedê wen teuddu ni'metellahi la tuhsuha nimetê di Xwedê Teala nahêne hejmartin hindî yê li gel me kirî erê ne nimeta şemiya mestir ev îslame ye û ev îmane ye eva min û te hey nêzîkî 8 milyar kes yê ser vî erdî dijîn. Ji van 8 milyara nêzîkî milyarek û 800 bila 2 milyar bên bêjin bisilman. Ji van bisilmana çend bisilmanê diristin û îbadet û taetê dixwe dikin. Çend sihet û saxlem ya hey ku şêt rojiya bigirît. Çenda hêz û quwetê heyn ku bi şêt bihête mizgeftê û taet û îbadetê bi her kêm ke kêm ke tu ji wan kêmayî. Ev e ne misteheqî şukrê ye ku tu şukra Xwedê Teala bikey ser vê nimetê wa li gel te kirî. A ji hindî gelî xişk û bira gelek gelek kafir e însan şukra Xwedê Teala bike tu micid bît eger pêxember yê wesa bîtin û Xwedê Teala gunehê wî xefirandibin û cihê wî di beheştê de nîşa dabîtin. Ez û tu tivê çendit micid bîn em nizanîn mesîrê me dê çi bîtin. A ji ber hindê gelek gelek kafer e, însan sehkete pêxemberê xwe çi dikir mirov jî we biket. Di hedîseka de dîtir de her deyka bisilmana rîwayetê biket dibêjîtin Îza dexele el-eşru ehya el-leyle ve eyqaza ehlehu ve cedde ve şedde el-mi'zer. Yanî çawa wextê yekî çîte şûlekî eku dibêjîtin mirov dibêjite dixwîna xwe bişidîne law xwe bişidîne her kînayete bû hindê ku yê dî neçû def mal û eyalê xwe da û kînayete bû hindê jî ku xwe şidan yanî fi'len micid bû xwe amade kir bû van deh roja û mal û eyalê xwe jî her kesekê şiya ba şev nîvêja û taetî û îbadetî dikir rad kir da xêr û bereketa van deha ji destê wî neçîtin û ji mal û eyalê wî neçîtin. Her du van hedîsa Îmam Muslîm rîwayeta van her du hedîsa diketin. Her wisa Îmam Elî. Rîwayeta vê hedîsê diketin ji Pêxemberî aleyhissalatu vesselam dibêjît kane yuqizu ehlehu fil eşril ewaxiri min Ramazan. Mala xwe xir rad kir dehê dîmahîkê de da îbadet û taetî bikin. Îmam Tirmidî rîwayeta vê hedîsê diketin. Her wisa Ummu Seleme deyka bisilmana dibêjîtin lem yekun sallallahu aleyhi ve sellem îza beqiye min Ramazan eşretun eşretu eyyamin Yed'u eheden yutîqul qiyam illa eqame. Bêjî tên wextê ev dehe daxil dibûn, dehê dîmahîkê, heçiyê t mal da, çiya rabî te şev nivêja rad kir. Da îbadet. Hindî hind xêr ya di van deh roja da, hindî hind bereketa tê da, ji ber hindê nediviya heçiyê bişêtin ku rabîtin ku ji destê wî bi derkevît. Şev nivêj an taeta şevê gelî xişk bira. Şev ji nivêja mexreb dest pê diket. Ji nivêja mexreb dest pê diket heta nivêja spêdê. Ne mena wê ew e, ez dê ji nivêja mexreb heta nivêja spêdê mîn me hişyar da şev nivêja min diya dirist bît. Ev mefhûmeyê xelet e. Yanî tu here nivêja mexreb heke mizgeft veke heke mizgeft vekirîne min mala xwe cemaet li gel mal û eyalê xwe bike, nivêja xwe ya mexreb bike, nivêja xwe ya eyşa bike, were terawîhê xwe bike. Bênekê bo xwe binve, rabe, taet û îbadetî bo xwe bike, eger tu terawîha li gel îmamî bikeyî di mizgeftê de, her wisa yanî gelek hedîsê tên nîşan mirovî diden ku ne heke tu rabî di şevê de deh deqîqa çarîkekê nîv dîf wextê te û şûlê te û karê te te çend heye xwe bêbar neke jê. Ne mena wê çi ku pêxember it nivist û piştî hingê radibû veşnî şev nivêj it kirin. Ne mena wê û ne mena wê ew e heke tu ne çi ku hindeka ev mefhûme ye tivê tu binvî û rabiyeve. Ne wesa ye. Heke tu bişêyî binvî û rabiyeve gelek baş e. Tu tu şevê xirekê bikey te mical hebît û te çûl nebin her baş e. Bes heke tu binvî û rabiyeve baştir e. Lê hindek bêjî wela manê tu nenivistî şev nivêja te dirist nîne. Yanî Baş e tu binvî bes nîne tu bi keyfa xwe qerarê bidey ka kîj qebîl e kîj qebîl nîne ew li dev Xwedê Teala ye û çi alima jî we negotiye. Ca ji ber hindê yê sunnet ew e, sunnet ew e yanî ya baştir ew e bênekê binvî û rabiye ve. Ema heke êk bêje wela ez neke nivistim narabime ve rabîte ve û bimînîtin geleka adî ye. An yê bi şûl e û mecalê wî nîne bo xwe nîv saeta dîmahîkê berî paşî vê rabîtin û taet û îbadetî biket her geleka baş e. Mena wê ew şev veheyand û rabû. Dije ji ber hindê yanî Safiya dayika Muslima ew jî jinka pêxemberî bi aleyhî salatu vesselam dibêjîtin wesfa pêxemberî diketin di şev nivêja da û di van deha da çane. Dibêjît kanet te'tîhî ve kane mu'tekifen fetezuruhu leylen ve tuhaddithuhu thumma tenqalibu feyequmu ma'aha liyeqlibaha. Pêxember aleyhî salatu vesselam i'tîkaf dikir di van deha dehê dîmayîkê de di mizgeftê de. Safiyat hat sera pêxemberî de çiku xaniyê pêxemberî hema bi mizgeftê ve bû yanî dergeh bû hema da veke deştin dayê dev pêxemberî aleyhî salatu vesselam da li gel axavî sihbetê li gel ket piştî hingê pêxember li gel çû heta digihande mala wê. Yanî yanî pêxember ne hemî gava tu wê şevê de yanî heke bênekê tiştekî biket mena wê ew şev nivêj Lê qebîl nebû ev tişte nîne. Pêxember aleyhisselam wekî me hemya bû, sihbetê dikir, diaxift, dikenî û nivêjê dixwe dikirin û Qur'ana xwe dixwend û taet û îbadetê dixwe dikirin û duayê dixwe dikirin. Yanî hemî tişt çêdibîtin wextê tu radibîye şev nivêja. Ne mena wê bes dê zikrî û taetî û îbadetî dabî û naçêbî çi tiştê dîtir tu bikey. Ew mefhûm gelekê xelet e. Herhosa Aîşa. Xwedê Teala jê razî bît bêjît Pêxemberî aleyhissalatu vesselam gotî ma raeytu wesfa wî diket bêjît ma raeytu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve sellem qame leyleten hetta sabah ve ma same şehran mutetabi'an illa Ramazan. Bêjît çi şeva Pêxember aleyhissalatu vesselam heta spêdê nemaye yanî illa ma beynekê de ye nivîstî tê de û çi heyva jî timam negirtîne illa heyva Remezanê tê nebîtin. Îmam Muslim rîwayeta vê hedîsê diketin. Ca ji ber hindê gelê xişwe ew ê gelek gelek micalê wî yê teng û neşêtin hedîsekê Pêxember eleyhisselatu wesselamê dibêjte me, Innehu men qame me'el îmamî hetta yensarif kutibe lehu qiyamu leyle. Ew kesê li gel yanî were li gel îmamî nivêja xwe ya eyşa bike, terawîhê xwe bike, witrê xwe bike, Pêxember eleyhisselatu wesselam dibêjîtin heçiyê bihêtin li gel îmamî nivêjê xwe biketin, Nivêja Eyşe û terawîhê xwe biketin, bo wî bi şev nivêjekê dihête hesêbkirin. Her hosa Pêxember eleyhisselatu wesselam. Hadîtheka muttefeq e. Yanî Îmam Muslim Buxarî rîwayeta kirî dibêjît Men qame leyletel qedrî îmanen ve ihtisaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Bijît ew kesê şeva leyletel qedrî. Şeva leyletel qedrî dikevîte di van şeva de. Yanî di vê salê de eger Xwedê Teala hez kir ji dûyî heyva 5 dest pê ket heta dîmahîka van deha. Yanî ew dehê dîmahîkê yê di şevê leyletel qedrî ka di kî şevê de ye bes Xwedê Teala zanîtin. Eqwalêt ulema a gelek in ka 25 yan 27 yan 29 yan 21 المهم di şevê dîmahîkê de ne an şevê kitin. المهم kî şevê tu çê van deha de heke tu bişey hemiya eleqele nivêja xwe ya Eyşe û terawîha xwe bike. Eger tu pitirtir bişey bi şevê il mal veheyîne û nivêja bike û eyalê xwe rake û nivêja ka bi cemaet pêk ve bikin. Ew xir xêr ew thewab e inşallah. Pêxember dibêjît men qame leyletel qedrî. Ew ê dikevîte wê şevê de û leyletel qedrî de rabîtin û îbadetê û taetê de biketin îmanin bîr û bawer bi Xwedê Teala û temaya ecrî ji dev Xwedê Teala hebîtin gufira lehu ma teqeddeme. Xwedê Teala wî paqij û bijîn ket ji gunehêt wî. Yani ew insan inşallah dê ji gunehayê te paqij kirin derfeteke gelî xişk û bira bo me hemiya. Ew gunehêt me kirîn heta nîke xwe pê paqij û bijîn bikin. Her hosa İmam Elî rîwayeta vê hedîsê diket بجيت إن النبي صلى الله عليه وسلم كان يوقظ أهله في العشر الأواخر من رمضان. بجيت إن أفان ده هذا پیغمبری علیه السلام مال و عیالت خو همی راد کرنه شف نویجا. هر هوسا سفیان ثوری بجيتن أحب إلي إذا دخل العشر الأواخر أن يجتهد بالليل ويجتهد فيه وينهض أهله وولده إلى الصلاة إن أطاقوا ذلك. امام سفیان ثوری ایکش تابعیایه ادبیجید بو من گلکا خوشه. اگر اف ده دیماهی که داخل بون و مروف کتد وان ده هادا مروف بشوه هندی بشید گلک طاعت و عبادتی بکتن و مال و عیالت خواجی هشی بشیتن دیف طاقت و شیانت خواه رابطن و طاعت و نویجه بکت. هر حوصا پیغمبر علیه الصلاة والسلام بيجيتن رحم الله رجلا قام من الليل فصلى وأيقظ امرأته فإن أبت نضح في وجهها الماء. رحم الله امرأة قامت من الليل فصلت وأيقظت زوجها فإن أبى نضحت في وجهه الماء. طبعا هفدوك اگر هو بكينا احتمال دليك كبينا مجن كيت بس اگر انسان ایماندار درس بید پیغمبر وکی علیه الصلاة والسلام بجیتن خدای تعالی رحمه بید يعني پیغمبر یه دعا کرد. بجیت رحم الله امرئا. خدای تعالی رحمه بی ظلامی بد او رابید شف نویج و طاعت و عبادتی بکد. جنکا خواه هشیار کتن دارابیت او جی بکد. اگر راضی نبو هنده آویل سر و چاوه توی بکد. کیش متویری تو بکتن؟ يعني بو في ظروف بس اگر مروف بری هنگه جنکا خواه تفگینیتن دا شرک مازن چه نبیتن هیوا رمضانه ازعاج او دی. هر حوصا بجیت رحمتت خودی لوی جنکه بن. او بشوه راد بید. طاعت و عبادتی کرد ظلام خواه هشیار کرد. اگر ظلام نرابو هندک آویل سر و چاوه توی بکرد. بس دا هشیار کرد. طبعا غایه جه چیه؟ دا اف انسانش وی خیری محروم نبید. یعنی اوی ظلامی هند جنکا خواد ویتن نوید اش وی خیری بار بید. آن اف جنکه هند حج ظلام خواد کتن کو نوید اش وی خیری بار بیتن. آهاش بر هندی گلی خشک برا گلک گلک کافر انسان وک خیزان وک عائلت وان مفهوما دا بگهن. وی هیوه حوصا پیروز مبارک اش دستت خو نکن. یعنی پیغمبر حتی وی درجه بجید. یعنی انسان و بکتن کو یعنی تعدایل الهوال خوا و شریکی خوا جیان دا بکتن هشیار بکتن دا اف خیره معنای چند خیره کامازن یادوان شوا دا انسانش دستت خوا نکتن. بجاش بر هندی گلک گلک کافر انسان وان تشتا بکت. هر حوصا امام عمر وكي امام مالك موطأ خدا اوه حدیثت این بجیتن امام عمر بشوه چو مال و عیالت خواه راد کرن بو شو نویجا و دائما اف آیتت خواند وقت راد کرد. بجت وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها وقت راد کرد. يعني أمري وام نویجه كي و صبر سبكشه یا بین فره به. يعني امجي تفيت هيدي هيدي مالو عيالت خافيلي هندي بكين كورابن. وكي مقود اوان شوا شبكة تيدا وكي پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيجيتن شبكة گلکا بقدره و یا بهای الدف. Xwedê Teala ku şeva Leyletil Qedrî ye wê şevê însan ji dev xwe neket. Wekî Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjîtin ew kesê xêra vê şevê ji destê wî biçîtin feqed hurim yanî xêr ewî nedîte vî mirovî yanî ew xêreka mezin ji dest da. Yanî çawa heke însan hindek cara tîcareteka mezin biket bizanît yanî malê wî yanî heke 100 heke dibêjin 1000 dolar kiribine ev 1000 dolara bine 100,000 dolar mirov hewl nade vê ticaretê ji destê xwe biketin. Ev îbadeta vê rojê gelî xişk û bira ku ev 10 dikevne di van 10 roja da xeyrun min elfî şehr. Elfî şehr yani hezar heyva heke tu dîf reqemî jî biçî welew elf û şehr wekî zimanê erebiyê de wextê hêtin elf ne mena wê hezar hezar dirist. Yani reqemê hemiya mesir zimanê erebiyê de elf bû. Ji ber hindê nedigote milyonê nedigote milyon. Digote elfe elf. Gote elfe elf. Yani hezara hesêb dikir hezar hezar. Vêca ji ber hindê gote elfe çûku mestirîn reqem ew e. Hezar bû def ereba de Xudê Teala li dîf eqlê wan û mentiqê wan xîtab li gel wan hatiye. Ji ber hindê digote xeyrun min elfî şehr. Heke ne meqsed pê. Bes heke xwe tu bi elfî şehr jî hesêb key hezar heyva yani nêzîkî 82 sal û tiştekî dikevin. Îbadeta şevekê beram bû te hête nivêsîn her wekû 82 sala te îbadet ecr û thewab. Ne mena wê ez bêjim wellahî ez dê vê şevê rabim hema ez yêdî îbadetî çi salan xilas min îbadeta xwe ya heta mirinê kir. Ne, divê tu her îbadeta xwe ya rojana bikey bes xêr û ecr û thewabêt hinde salayet îbadetî dê bû te hêne nivêsîn. Yani ticareteka geleka mezin e. الگل خودی خوا مروف بکت و بو قیامتا خوا کو قبر خوا پی آوا بکتن. ویجاش بر هندی گلی خشک برا. خدای تعالی روژا قیامتی وقتی گازیمت کت بيجيتن وكي رب العالمين ديار كتن بيجيت يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. يعني بيجيتن خدای تعالی ده چی کرد؟ او تشتی تکری خرا کده بوده اینی تو حساب کرد. هگه ته باشی کر بید حمد خدای تعالی بکه ته باشی کری. هگه ته نکر بید لومه خوب که. شیطان جی وی روژه ده بیجیتن وقتی انسان والعیاذ بالله اهل جهنم چینه جهنم و گازنداش شیطان بیجید فلا تلومونی ولوموا انفسکم. گازنداش من نکن گازنداش خوابی کن. نم چه تعدایل هوا نکن من بس گازی هوا کر هیچ بدیف من کتن. وجا ام جی گلی خشکو برا گله گله کافره بوخوا عملت خوا زیده بکن و روژی گازندا و اویدیش کسی نکینش خو بکن و پیشمانی فایده ناکت توی روژی دا درفتن و درگهن خود تعالی بو مفکرین خطبه بو خطبه نویش بو نویش رمضان بو رمضان و اف روژه حوصا پیروز و مبارک خود تعالی بو مکریت وری دا گله گله کافره انسان بخوا کار بینی توش دست خانه کرد. هر حوصا اف شوه اوادوان دهکادا وکی اوی تابعی الضحاك بيجيتن لا يقدر الله في تلك الليلة إلا السلامة. چونکو خدای تعالی بيجيت سلام هي حتى مطلع الفجر. توی شوه بس باشی و امناهی و سلامتیه. یعنی توی شوه همی تقدیرات توی ید باشیه نه ید رب العالمین. اما روز دیتر احتمال قدرک باشیان یا خیره هر تشتکی بید. بس هر قدرک چه بیتن توی شوه انشالله خیره. انشالله خیره وی انسانیات ده هی لو توی شوه او قدر بوی چه بو. و جاش بر هندید بیجیتن قدر دیتر و بلا و مصیبت دیتر اوید هین احتمال باش بیت احتمال خراب بیت احتمال بو خیر مروی بیت احتمال بو ضرر مروی بیت. بس هر قدر کات وی شوه دا چه بیت الا باشیا وی مروی یا تیدا هی الا باشیا وی مروی یا تیدا هی آن یا دنیای آن یا قیامتی وکی بلا و مصیبت روژه دیتر نینه. و جاش بر هندید بیجیت نینه قدره که توی شوه دا الا سلامه. چکو خود تعالی بیجیت فیها یفرق کل امر حکیم امرا من عندنا. هر تشتکی باشه توی روژه داد هیته کرنه. هندک علماء بیجن همی اقدارت خود تعالی اوید نویسید لوح المحفوظ دا یا هی روژ بو روژه مراجعت هیته کرنه یا هی سال بو سالت هیته کرنه ایک شوان روژه اوید مراجعه اقدارت هیته کرنه. بوچید بیجید الدعاء والقضاء يعتلجان دعاء و قضاء دعاء ناهلت او قضاء خود تعالی هات یعنی ویسی پیته خاره هاد وی روژه ده مراجعات وان قضاءات هیته کرنه وان تشتات هیته کرنه اوید خود تعالی بوده. یعنی نیت هیته کرن صفحه مروفیت هیته وکرن که چه تشتا جیب بین و چه تشتا لیزیده کن. Ah ew şev geleka girîng e, tu gelek taetî û gelek îbadetî û gelek başê tê de bikey da tiştêd xirab ji nav sicila te bi derkevin û tiştêd başê bihêne tê de. Qederêd xirab jê bi derkevin û qederêd baş jê tê de bihêne nivêsîn. Aha ji ber hindê Xwedê Teala dibêje fîha yufraqu kullu emrîn hekîm. Emran min indina. Aha ji hindê gelek geleka fir e. Di wan deha de însan gelekî mucid bî di taet û îbadetî de û di destê xwe de nebet. Wekî me gotî jî her Xwedê Teala dibêjîtin selamun hiye heta metla êmnahiya di wê şevê de ji ber hindê wan şeva ji destê xwe neken. Îbadet û taetî tê de biken. Derfeteke em nizanîn ka salaka dîdê Xwedê Teala bi rizqê me ketin an ne. Hîvî û umêdêt me ew in. Rebbil Alemîn bi xatira va rojêt pîroz û mibarek û va roj vê roja hosa pîroz û mibarek Rebbil Alemîn me bigihînte van dehka îbadet û taetî bi rizqê me biket û gelek salê dîtir jî bi rizqê me biket berê me bide te başiyê û qenciyê eyal û zurriyetêt me ser îmanê û ser qenciyê û ser başiyê ragirîtin berê me hemiya ji guneh û me'siyeta û xeletiya dîr bêxîtin. Eqûlu qewlî hâzâ we estexfirullaha lî we lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد گلی خشک برا بری خطبه خواب دی ماهیک بینین انشاءالله بس بو بیرهاتن زکات الفطر فطره دی 10 دلار بن بو هر نفرکی انشین بین مزگفت بدنوی انشاءالله دیلوان مروفت مستحق و پیویست دی توزیع بکن. انشاءالله زکات الفطر for this year will be $10 per person. Anyone who want to give it to the masjid, inshallah, the boxes is there, you can put it there and they will give it to the needy people that they are in need for it, inshallah. یا دیتر زکات المال جی هر حوصا مزگفت دی کم کتن انشالله هر کسی که ببیتن بکتت صندوق مزگفت دا او کسیت live on online مدبینن لینک الویری هی اتشین هر حوصا donation بو مزگفت بکن ادوان شوا دا وکی ما گوتی گلی خشکو برا خاص ده دیماهی که دا اف شوا گلک بخیرن و گلک برکتن و خیر تدا مضاعفت بن وجاش بر هندی اگر تو بشی ها ادوان شوا دا خیر و صدقات خو زکات هر تشتی که تهبید دوان شوا دا بدریخ انشالله خیر و برکت گلک خاص خیر و صدقات انسان بدریخید ات وقتی حاجتی دا و محتاجی دا وقتی مروف خیر خود دریخید خیر کامازن بو مروف جی چید بیتن وقتی تجهیز جیش العسره هات یکرنه اینا امام عثمان هات گلک پاره اینا دن کرنت کوشا پیغمبری دا علیه الصلاة والسلام گفت یا پیغمبر خود اه اوه بو صدقه و خیر دا جیشی پی حاضر که و آماده که پیغمبری حسا دستی خال وان پارا وان زیرادا و بلند کنن گوتی ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم. يعني سر خاطر في صدقه چه بکت عثمان پشتینی که چه ضرر لینا هتا کرنه ویجا تو نزانی احتمال توجی صدقه کی بکید وان دهادا تشتكي وصا بكي فايدة ومنفعتي بسلمانا فايدة ومنفعت خلقيته وجاليات الفيري آن تو ایتیمکی آن به کسی که تو خدا کی آن تو صدقه کی القلب کی او صدقه ولت بکت خدای تعالی بجیش نه و چه بکتن اف مرو و من عفو کری و آزا کری و طاعت و عبادتی توی دیجی قبل گناه توی دی غفل. تو نزانی که چه صدقه و چه خیر جبن هندی در فته بومه ام همید وان دهادات تشتا بخوا بکن. خدای تعالی انشالله شمیا قبل کت. هر هوسا دایرکت دیپوزیت یت هین. او کسی نهی گله گله کافره. صدقه جاریه گلی خشکو برا. تایبت دوی هیوی دا. بوخه دایرکت دیپوزیت چه که هیوی 20 دلار 50 دلار 100 دلار کاتو چندش شی؟ حیوانه وکی بیلکیه بچید بو مزگفت صدقه کاجاریه. هندی اف مزگفت هبیتن. هندی جاره که ملایک الویر راستیتن و خطبه که بخینید. ای آخفتنه که خیره نویجه که پیته کرنه خیراته یا تیداهی. خوشوی خیر محروم نکه ببار نکه. قبر خود تجی روناهی بکه. Siratê li ber xwe berfireh ke, sîbera Xwedê Teala û erşa Rebbil Alemînî bo xwe berfireh ke, xwe nêzîkî hewza Pêxemberî bike eleyhî selatû weselam. Bi xêr û sedeqata mirov nêzîk bîtin, bi kiryarê qenc û baş mirov nêzîk bîtin. Ah ji ber hindê wan tişta xireka înşallah ji destê xwe neke. Her wisa me ew êdî lîsteka hey ji ber e-maila û Viberê. Her kesekê vêt navê xwe û tiştê xwe bi danîte wêrê. Her tiştekê me hebîtin postey e-mailê înşallah an postey Viberê ew êdî apa me heyî tu wêrê de ew community outreach înşallah da tiştê community bigihne hewamiya. أقول قولي هذا وإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه. فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. ربنا تقبل منا صيامنا، وتقبل منا قيامنا، وتقبل منا دعاءنا، واجعلنا عندك من المقبولين يا رب العالمين. اللهم كما جمعتنا في بيت من بيوتك فاجمعنا عند حوض حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أظلنا بعرشك يوم لا ظل إلا ظلك يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا، استقيموا، تراصوا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم أنت السلام، السلام. سبحانك الله. قال لك شكرا إن شاء الله رب العالمين طاعة وعبادته وقبيل بكت. إن شاء الله وكي ما قلتي فترة وزكاة دي مزگفت كت أو باكسل ويري فترة 10 دولار بمروفينا أو الزكاة هي إن شاء الله شيل بنت مزگفت بكتت صندوق دام دتت إدارة دا خدي تعالى إن شاء الله شمية قبيل كت صدقة سريوان وعيالوان بيت دفع البلا بيتن خدي تعالى إن شاء الله درجهت بحشت خوب وهميا وكت هروسا دايركت ديبوزيت أو كسي حسكت هيوانه پاراب دت مزگفت ورقه الوری فرم الوری دی فرم تجی کت انشالله و دی پشتینگه حیوانه همادش اکاونتاوی تحویل مزگفته بن. هر وصا اوی حس کتن کریدیت کارت و دیبت کارت هر جهاز جی الوری شین اوی دی بکن. هر وصا ساین شیت الوری او کسی حس بکت ایمیل و معلومات خود داخل کتن و او وایبر جی های او کمیونیتی اوتریچ او حس کتم چی تسر دا صح کت چه اپدیت های ناف کمیونیتی دا بگهنه. إن شاء الله صلاح الدين Center will collect زكاة الفطر and زكاة المال. زكاة الفطر will be $10 per person إن شاء الله and distributed to the needy people إن شاء الله within the community إن شاء الله. The box is there. Anyone who want to put it there إن شاء الله he can or give it to the office. Also we have, there is a pledge and direct deposit form to donate to the Salah ad-Din Center in the table. And also we accept credit card and debit card if you want to donate within those cards. There is a sign up sheet for the email and community Viber. Please sign up for the better communication, to be able to communicate and know what's going on in the community. Inshallah, sign up to be able to give it. And do not forget your masjid, be generous. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. مزگفت خوش بین نکر رب العالمین برکت بختت مال و عیالت ود. بشوی نه، بشوی.